Сахатель Вентин Солондарын Курагат, студия Олег Улисов, Дураболрум. Мегахангалас Коголар Сурома Соломы Тригар Холобына Джалыны Көбеттюлер. Колон Тутары Хүскүнігер Джиага Систан Тура Гарашка Тойота Кроун Масынаны Халларан Баран Балыкты Барбыттар. Түйін температура татымны бұтыгар Масына Соботтынан Баран Умыллы Батар. Угарны газ Джиага Кирен 10-14 саста Коголар Тыныры Бысты Быт. Алы саста Коготын Кытты Елері Мегахангалас Кейн Балыхатвер Кеббеттер. Оғыны Джекускайгағы Быттыра Білеген Комаға Сытар. Ребенок был вчера доставлен в педиатрический центр. Сегодня он находится у нас в реанимации педиатрического центра на аппарате искусственной вентиляции легких. И состояние его крайне тяжелое. В коме, как он поступил, так сегодня его состояние остается в коме. Пока никакой положительной динамики в отношении, допустим, вот выхода из комы и никаких признаков сознания ребенок пока не подает. Атынсынынан, сахасыригары рақсы тұруына солы еға соқсердерген ан балжоғын енені коластағын сағылғанар, колын тұтыруан сәттес күнігердері барыты 19 тұхенші кереңе кейіне қабықты ақтыр. Әжігенгі сүрбе үсті бағыт, өсірі бойчы бүйелектер ұлықты ақтыра, онына 2 метр ола коластырын берділер. Маулады онны вехе маулады етенден жаржан дем көміз қостыр бірескелер көлелер жанбыл барға қытынылар. Балжоғын енені коластағына анал жағықтары туханалар, коластағын бүпітін кеніне тұта қаттан, кебеелер онына бұғыбар түмігін күттан, тәңге ағылар. Жаржанга жамут он сетте кейн колас сетте вот он на биркару участок один он юс кейн. Блин барта бывают сагланан баратурар. Блин кия улеттер калиектера. Мантна эльбак да на район такалю леди хиджалдар. Он это на Приморский край тан Красноярск это не когда специалистер балдар виттен. Кия тя кашеп Российская Федерация президента талар бутгар. Бары көрдіақты күттамыд, нөйдібіт, инекетен сайдарын туғығар көңі ұқтақпыд. Социальный страховкалы хампондатын сақа серіне ағы салата аспы сылағы өлетін түмегін тұхарда манны үлі бірі қайыз қатынан бұлан тол бұтын етінерділәр. Понды дұқоттақ чаға 6 миллиард 900 керенгі тұхын Часол Кобай Гатенлеспит, Роскот Кохаран, 7 миллиард ага сюз миллион сол Кобай Болбут. Роскот Сюриннен Лелир Киага Сухджонга Уанны Елерге, Оғыларган Амматилу Бердерген, Улеке Мегардару Биятыгар, Ечеи Илбут Арангаға Барар. Бокемга Санатури Гемтенега Путевкалары Осы Элбетер Соруктурар. Этине Таханан Фонда Электронной Больничной Лиги Уанна Инбилиттере Протеханан Хачиега Бей Проекторын. Олохтур. Бы социальный фонд будет на Вопсай рынан ердевет инбелиттерге технические средствалан мұнда партияны қатшы ел робот. Бұл манна мей 200-тен тақы миллион көрілден беге бұл бартын атылы хаммыд онда пастаж біштіргітті контракт өн дөрәмет болдағына бұл туақ конкурс көйіл ақтыра бұл телелері бартын инбелиттерге дейлерге дейден берілдер. Әжіген районың қыстатым нәхілеген туяры хуяны бұйыл 6-10 сылақы білуем. Тәнші таусыз бейін ағы сылаққа сағылы етер фермі өлігеттерін оғылғырынан түрді местілі ағжағылы садырый бұттырам. Күн бүгін қыстатым әбенке националіні нәхілегі боларынан 5 сылтын беттәк ұхуян етілләтшілері әбенке тылын культуратын веретелілер. Туяры ұхуянға түрді нағысылжар. 19 үләхет олардан хәттеті идәтчі үләлілер. Әбей өрәқті әңе 2017 сыл күхініттен сағалан арабада техника, сағымат, добат күрухоқтары керен оғылар онына жарықтан алылар. Республиканская педиармаркаларға күтті бұд. 15 сыллаққа де барамыд әме бігі сордың балық тұхынан проекі көміске әбіп бі. Ол проекі көміске әміп бігі қолабыра мен дипломам бол бұдым. Проект бұд ата балықың оғыттан моделира ваня енеті. Онын бігі оғыларға әбі әме күрзуақтары әме тәрен үйтәбіт. Әбі өрәқтәйін программадығар кейден әбәнкі тілін культуратын өретейден проегінан анал иделяқ педагог ұхуяңы бәхіс сылын үләлейді. Манна оғылар әбәнкі тілінен саңарарға өбігелерін олықтырын жақтырын үгестерін өретелілер. Ақсантын ағылы бұд. Бастан өрттірі біттен оңы дер болар, онтын старшығы подготовқы бәлерін тұстанын болар. Осколаға білеуін өренелерге хенчепсехи болбы, кендер бейді тылынан белелер дейбі құрдып. Ата білеуін болғаны бейі подготовқалар біз ташыдар біл, хаңарды білі. Де бейіге әвінкі нұроттарын оғыты бола бұд, және білінендер хен білер болынанындар. Құрдың
Ухуяну голора обигелерин музыкальные инструменты регардо голладан, регалары иллан, эбенкилитылынан саңаран, түрі томук кәқтібет кәскелләғын тоғылулар. Мария Аполлонова, Саха телевидениеде, Кыстатым. Эмекен улыхын кенегер нөтчатыллах Россия герои Игорь Хоменко атынан осколаға сақатылын еретеге ылыстылар. Берек кәтгер отуттан тақсарас нұроттырғылыр верінелдер. Олартын бейхен оға бағасын алырынан сақатылын ерети роғын күтіп бәкке. Сылжалар. Ольга Никентьевна манна саңа үләләнерер әдәр учутал. Кенеға сақат өрәбет тылын адын нұроттарға ерети саңа сүйрән. Алын класа қолыра сақалы кепсетіне сүрдәғын сәңәрәлдер. Күнайы тұттылар, бейділән тылдары көңіл сәңәрәлдер. Антон тылдары қолбан, әтейлері тағыраларғар, оғалар әте чағығар, ғыр ғаталар. Етеніне мұтчалы алфавикқа соқ буквалардан орды кенгелер. Сақаталығар бастықы үйіз класы қолары неделеға бірді өрінелер. Антон түрдіз кластарға екі час көрілер. Второй урок якутского языка мы изучали специальные и комбинации букв. Мы учили 4 дифтегонга. И Э... Уснертаға осқолаға бүйнене сақабытсерін национальны культурадан үйретелері. Онтон әдер учутал Ольга Никентьевна сақатылын үйретерін тағынан ұруғығар сақа музыкальны инструмена қомыс сортадан әмі үйретеге ұлсар. Сақалы мүшелі өсі әңгілескенді, өсі оғылыр сайдынлар өсірбәк омықтылын білдіңдерден бағысады. Саңа үйінен сайдан әрәр көлінеға сақанырудың фольклорын, культуратын, өбігі үгіхен үйретін Ольга Никентьевна оғылар интерестерін ұғынырыр ұраты жоғырдақ әдір ұчудал. Осқола жағытатан көғіләнінен сақатылын үйреті салғы сайдар кәскеллің мұныққы сөптеуқ жағылары ұлымыттырын бәлеті көрін үйректәген министерстіпеді ұруққы тұттырлар анал материалларынан ұчудал туғанарығар тұстақ ұйындықтарынан қатшыдды. Артур Старысын, Саха телевидениеде, Өмекен Улуға. Немес оғылыры сақағы настылылар Гамбург ораттың кәлбет оғылыры сервис техникумығыр саха гимназиеті тіргетінен саха астырын оңырғы верінділер. Фарштақ, Сордоң, Саламат, Морс рецептерін преподавателер көрдерін берділер. Нөтчатылын ұчутыла Матиас Бурхарт бұйыл 13-10 жүкізге ғағылан кенелер бары нөтчатылын веретелер сұрық оғы ұндағыр ағаяқ сақатылын білелер. Семинарға күтті бұттым. Ол күтті бұр бұл оны үлелі хеджер институт салай ашықты бұл Матиас Бурхарт интерей әркен. 2014 жылы қасетті чуталы маңны жекел бітті. Ол күнтін ұлата бұл бігі алты ғывыт сүрдәк тәтімнәқтік бар әнігер. Бұл маңны құлған ғруппа үйісті күлін кәлі. Олар ғыларға олар олар. Онына кәлілер мұтшалы, англискәді, неместі тұлдан алты қалылар. Бігі олар бұт аны күхін алтыны ұйға болаңны бұт. Бұл оны соға онына бар әнеме үйренектері. Тетін балыны үнкі клубы Москва қорыққа болбыт Европа чемпионаты ғарсетігі көтілінді. Анбастан балыны үнкі осқолатта қайысқаға бриллиантовай параден күріқтігіні ұттылар. Опсайы Россия сүрбетчер ғонуттан 300 керенге оғы көн көрісті. Өз білігінің арарылың барбыт күріқтігіге 5-тіреттен 11 дерігер дері оғылыр қабылындылар. Манна саха сириттен тетін балыны үнкі білігін 12 етілді әчеті күтіндам, олы хигар чүрапчылу ғуттан чағыл үнкен самбулы ғылыра әме күріқтістілер. Кенелері салай айтша, еді Чымчуева үлді сылжар, түміккен күйіттер бары түйімаққа бір істіяқ меселерге тегістілер. Ол күрдің алты үрін көміз, онына түйет боронсы метәлі ұлары сетістілер. Оғылыр ожық ұскыға сарсын көтін кәлектірем. Бүгін республикаға нұрот мастырын күні білетендер нұрот үйелерге мұнебут үті өгіген тарғатыға жоғын солталақ бәле даты 2012 сылла қолықты мұтан. Білген республикаға 200-тен тақса ұран тарбақтақ нұрот мастыр олырыр. Кенелер бұ ұраты сатабылларын үйректерін кейінік тарғатан үтчаты жоны сәргенет ақайын сақа талбат аланын сайындыралар. Ол көрді бұ күнлерге республикатағы бұстапқа жарбанқы етінен мастырдыр опыттырын үлестілдер. Қолы бұра Михаил Калдезников дей берен ұры ұраты немаларын кәпсәті көрдірді. Қадырты байыден, ол бұл ағыны бәйтін бәйтігер үйлі үйлігін қыс
тугунан ситимнернен буддук биди-биди ситимнернен тутанган эриенген тахарган. Он более сложный, но тутарга он уэлях болар. Традиционный ютеримек бутин надо ден беге основной хылбутол. Традиционный болон надо она арзмерниген тутуган она музейдерге ген көрен каян хем бир тугунан оңорот. Хете мене. Саха мастердері де кеттер таланларынан бүтін аңдай дүгі керексенелдер. Өбігілі бі қалдыр бұд бай культураларын өйтеттер Нұрот мастерін күйінден беге таттатағы бері ділақтер бет оран ұлыс онына естенден жекіргенігер ұлжыттатылар. Бу кихере барата Сергей Сенгере көрер ат сиедере симеген Нұрот ұлсуран оңығын мастера Айтарина Голикова 2012 сылтан сағалан баран аспыт сылға бітер бит. 5 сыл тұқары элитінар арбаққа қаз бірде ғұруну ағын суаттан өңін жүхінін жүрелен тұлуыру-жұлуыру әрейер үгі сүрені көрсі бит. Айтарина Наримановна бәйте идетінен ұлы сүреген салатығар экономиядан үлелер. Иллен кемегер оғырунан истенерін иете оғырдағына үреп бит. Тулуян алар оққанады, оның үйті болу-болу, оның тұрын, оның мұнның үйрем әрінкәлі қайым бір хата болған, хата абат болған, өліған, түрген үйрем әккен. Оның жақырата 200 жас алар оққанады, бастарын да үйренер болған, отчығын әрін абы көзгір. Айтылының оғықтан сағыл үйрігер, өңін жүхінің сөпкі жүрелігер кергенігер Борис Николаевичқа сөбелеттерер. Оң оғық селіге сеттіғіне, бастығына немекен яқы көрдірер. Сюбелир, онда михот омен надо була курук көмілер. Курук көмілер. Нар кене оян келді. Өйттерінің оны кене өбілер. Мен домыр, мәнің тәркіптен наа өбілер. Ғылағата Борис Николаевич әме айыр тұтар жоғырдағы мас ұға. Кергенігер бұстап қадырқа күттарығар анал остуолдарын ғыран бер бет. Аны сақалғы остуолы ихігер малы ғарғыны жағықтан оңыр бұтын Айтарина ойудың ғорын түхерен қырасқалдыры қал бұд. Борис Николаевич жетігер мағығын мебелін оннығар бейті оңырырын ордырыр. Кем бары үлелен сөп, әбіліңіз тануғынан. Материал бары татыланар, оны қолығыра толы мұққар анады. Станок оңар ұрысына ұнам. Антон, конечно, творчески барар қол, не каждому дану, оны атанайыл қабәті қайыр, ембір, алайыр. Оны творчески кейхатын болар. Бұқұрдық айыр құттақ жекерген әбігілер біт қалдар бұд бай культураларғыр терағарен бар жоңға керені үтіені үксетелдер. Параскөбет Атарынавының кентивіна Куров, Сақа телебейдіңетті таатта. Бұл жазға соны ұмыт етенлік болғымтығы тейін мақтына бұн, әтеу кейіне бағыра бұн, әтенгі болың.